Puedes escuchar sonido de... Suena demasiado. Los bichos que hay aquí suenan demasiado. Porque mucho. Es que esto es pura jungla. O sea, si veis los vídeos que he hecho así en slow y tal, si os fijáis, es jungla vietnamita y terrazas de arroz. Terrazas de cultivo de arroz, que son súper pequeñitas y están súper escalonadas. Pensaba que eran más grandes, pero no, son escalón. Y cada escalón está lleno de arroz, ¿no? Escalón, sí. Y aguántalo.